Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mara muslima o korenda ma na ka suku ni ti silama gon kuɲinden ŋa xadi. Kuɲinden ŋa en palle. Ujine wurondo wuru bane masalanga, ana reme masalangondi. Ti Allah ide nda hon nan cira ko, inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Ujine wurondo wuru bane masalanga. Aywa, o ga ɲi ga wara dingira kebe yi, o na wutunu ŋa ni. Aywa, o ti Zabalkanu noxudun kullaxun palle tunka ɲugo dingiran xoge dangani. Hillegerun ŋa a ga muruna maxa ni ɲaga kebe ga linŋa danga. Aywa, magarni Dimaska tunka ɲugo axun kinei. Aywa, a da badindani do soro yogonu wara da battenŋa, i na daga no ŋa ni, i na hinu moxon koyi. I digen palle, a da muri maxa nanti i ga na ɲirini, i gida soro kanu remme ke, i da ɲaxare kebe ga no ŋa ni, a da nari. Aywa, badindanu do Zabalkanu do jaman daga Dimaska, a da hinu moxon koyi, a gan xawa gollini moxo be. Badindani sage waxati nga kiɲe, a ri sage, a do le ɲaxare li do me ŋa ni, ken ŋa ni soro kanu do ɲaxare ke. I ga ri ga tinto debe ŋa, i da hare ŋa ra katti debe dun ko ŋa, i bugu nan gemondiya. Aywa, badindani gari tunka ɲugo ŋari. Aywa, a ri moxon coroni nanti wa yanqana baki seto hon kamma i na tere. Tunka ɲugo n kore katte nanti da mura maxa ti Allah maxa ken deberi xirse ɲani. Tongu ɲani keni manke ɲi, maxa ni xada ŋa ni xirse ayi. A na duro xota maxa sagi, a maxa yanqa, an toxi moxondi. Ayi, ke wa koyini, nanti doronden ŋa, sorondo me naxa, a sere ɲani. Sere ga nan doro, an xa na doroyen cagandi kattey. Xanke ɲimme bane ke maxa toxo doroye ke noxondi. Xo masalandi an ga na jate laga. Aywa, kagumen di kagu ɲaxaren naxa. An tampinte ke ga na ɲa an ga na tanga honne tumana. An ga na sedne himbe a yaxe ke ga an tampinte ke. Kagu ɲaxare ke mena giri. A na toxo an tigi tigini. Ou bien a na toxo an ɲahini, a ga na ɲi, aywa, sasadu ɲahindu konu ku benu ga ɲana kuranga ken ga nta dingiranu benu wa, a na toxo an ɲahini ti tahiyanŋa. A sere ɲani, a hinnanŋa, a dan doro, yo an xa maxa wara kota su, haqqatu su a ken bane a ga an tigini, ma ken bane a ga ɲahini. Yo kota ye, an xa ga na ŋira, a ga honne saxa, an xa na ri, an xa na mullin tigi tigi, ou bien an xa na ɲaŋana a yahini. A ga doronde kebe ɲananŋa, bawri a kinananŋa, a kinananŋa. Aywa, a na mere noxo ɲadi. Yo xa suni me dangani me demandano ay. A ga hinne kebe ɲananŋa, an xa na tundi nanti, a ga hinnananŋa moxo be, a da ga n dorono moxo be. Tongo ɲana an xa yaxe ɲana a na mere noxo ɲadi. Na wure ti nanti an nan pesey. Bawri, i be ga n pese huyenŋa Allah banŋenŋa, kenni Allah n kannana ɲe. Yo an na koyi nanti an da suwani, me dangani me demandano. A na an tigi, waxatinu an xa na tigi. A na ɲahi, waxatinu min wa an xa na yahi. Aywa, tunka ɲugon ti badindan nanga maxa yanqa. Aywa, mogarni kiɲe, i ro debe noxondi. Aywa, yaxare ke, surakanu re ɲaxare ke, ken toxoni nanti, Allah ga kiti kebe a ɲa. Allah ga kiti kebe, ay, Allah n kite ɲani a ɲa. Allah ga kiti kebe a ɲa, i ri yaxare ke tora kenŋa. Aywa, tunka ɲugo ke mere ɲugo, ken toxoni nanti kebe ga n xawa ɲana, ken xa ɲa. Kebe ga n xawa ɲana, a xa ɲa. Aywa, lemunu ku, i xoro me kamma do me ŋa ni. Aywa, i da me tu nanti haba hillire muɲani. Tunka ɲugon da a xibaren xotondi yaxe maxa Leyla. A ni korosa maxa hatanpancero lemunu ku do me naxa. Bawri su noxore bane kere muɲe. Aywa, bawri i su kismani Umar Nomano ay. Aywa, hilli garunŋa, moga na kiɲi, lemine koro yaxanne ke i do sange ŋa me ita. Sanga waxati ŋa na kiɲi na bugu i na daga sanga. I xaranŋun deberini. Aywa, i ga n xawa daga na hatiru bugu me du kuwa waxati no benu wa daga na kun xay. Aywa, i toxo kundu ɲi ma tunka ɲugo nga kono badindan da nanti i ke a mulla i remme ke. Aywa, a na i mankaxu ke joppa ni toxo birantaxundi i yaxenge. Badindani haqilanŋani kebe, badindani da koyi nanti, koma gar sehen kini ay wa sehene. Ewa, badindani da koyi nanti, i ke haqilan ŋa ni kebe, lemine ke, a ma xoro. A ma kiɲe i manka xuwa, a ga ɲaana i manke. Wa ke ɲi me xa ngiri no ŋa hadi. Ke lemina bucinne an na ke ɲa i manke ŋa. An ken xa ni i manke ŋa. An ga biranta xonde honta ŋa. Aywa, kirisun xa gari jatere ge be deberi hinundi. Sere wo sere, xibare i manka xu gana kinanga. A ga kinanga ti tolongontaxu ɲe. An nan du doxoten deberi an na tolongontaxu ke bagandi ti yaxen ŋa. Gella a gana ɲi jangiro a gana n kita. Sere ra wa walla n battendi. Gella an gana karaxa. Sere ra wa n batte, walla n battendi. Yoxa a ɲimme gana toxo a wutu do nan tanke ŋa lemme ke wutu na lemme ke ru place ke. Nan toxo birantaxundi. Katta kudaŋani haranke ŋana ɲangantano ŋana ken na toxono. Et pourtant a ra wa ɲaana an ga n baxa ken deberi soro tananu wanu ŋani i do xibare ke ga n xawa. Yo a ti xirisunda korosinden deberi ken di nanti sere be golle ŋana ɲi ken ŋa. Amma moxontu, aywa, an ŋuyin tarni gilo. Amma moxontu an ŋuyin tarni gilo. Parce que ken ŋa koyini nanti jambe yogo wa xibarendi. Parce que soro ku imana i sugandinden deberini kebe ga lingi danŋa i na dura i na ɲa i manke. Ou bien an ke lawa koyini a ga ma gemiya i na ti ayi o nta ke. Yo xa an ke ɲani i manke ŋa xibare ra nta bakke di. An ga na sere be redi hara ga na ɲa ga ma gemiya i ra nta ho bakke di. Bawri wa kanna a halle yango be ge. Yo badinda ni tadangani, a ti a gari kebe ko ar tonŋuya ko. Yo xa i ke, i haqilla kigeni kebe, i na mulla i na ŋiriya, a ga jamane ke marra moxo be. Aywa, sakiti xadi, i kallu i go ŋanunŋa. Kengeni, i huni, i kobi lemme ŋanunŋa ma kallu i go keta. I huni gire ke kina. Kengeni hajib ke. Aywa, ken na kippe da batte ŋa xibaru ŋa, ko badindanu ke a ken xoro. Aywa. I toxo kundu ɲeyi, ma jangiro ŋarini badindani raga. Tunka ɲugo laga, kengeni dingiran xoroye. Jangiro ndi tungura dingiran xoroye raga. Aywa, jangiro ke, a wa talla lono. Kalle mine ku hilli, Alla ga kiti kebe a ɲa, a do kebe ga n xawa ɲaana a ga ɲa. Aywa, i kunŋa ille ŋana kere, i nda raga i hete bugudi menŋa, i ga na ri, i wa ɲini, aywa, Leila, kengeni, tunka ɲugo ke haqqe ŋa, a wa taxunu kinen karanŋa, a wa sorogono, a ken do wuye ŋa me, a wuru kinen masa. Aywa, lemunu kuku, lemina xo ke wiya, i kumma ken dura laga hi kundunŋa, i ga na wucce ɲa, i na bugu. Aywa, i toxo kundu ɲi, i toxo kundu ɲi, hadamaren men ke, an ga na bire, wajibi ɲani an kalla. An ga na bire, wajibi ɲani an kalla. A toxo jangiro ke di, a da sino naxati me ɲa, a wa jangiro ke di. Yo, hajibu ke kengeni a kalli go ke, hunu kire ke, hunu kire ke kinayi, ken ɲa hayi xibaru ku dirigeni, bawri a remme ke, ken ni lemina bucinne ɲa. Yo, badi tunka ɲugon kara waxati ngari kiɲe, aywa, Alla da a xali hallaka. A fatiyen palle, aywa, deben cu sunoti, bawri sere a ɲi, a ga ɲa gari duroxoten deberi siri, a ga ɲi mankaxu ke noxondi, a di keme leminaxu su. A di keme leminaxu su. Aywa, a fatiyen palle, sunnu ŋaxati nga dangi, hajibu ke, kengeni a kalli go ke, hunu kiri yaxare ke kinayi, mereyen toxo ke ɲa maxa. Mereyen toxo ke ɲa maxa, hille gerunŋa, aywa, kebe gan xawa ɲaana, a ga ɲa kengeni dingiran xure yere ɲugo ke. Aywa, a ken di ma, i da a ken ŋara honkaranŋa. I da wara honkaranŋa, bawri kebe gan xawa ɲaana. Alla ga kiti kebe a ga ɲa, ken payi hunu kiri yaxare ke mere ɲaxare ɲe. Surakanu, a giri sara surakanu da, bawri ɲi ga yexe me, i me ɲi metu. Yo, metuyen palle a ni keta i da yoxon gurja bakkanu xa ken ni ɲille ɲaxaren ken kite. Idan, hajibu ke, a ya xo a ken birin barin talle me ɲani, le ɲaxare ke, bawri a ya xelle me ɲani. Aywa, i toxo kundu ɲi, tunka ɲugo kebe ga kara, kengeni dingiran xure ya remme ke, a di i ma ke, i da i kuɲa kittun pallin ponŋa. Maremme, sere be ga ɲi, a ga birene, tunka ɲugo a xuɲa noxondi. Ken ɲa haxa legeri nga ɲa, waxati ya, har na kitana yiga, an xota maxa. Har na kitana yiga, an xota maxa. Aywa, a ra sunnu laga, bawri, Sere ga na ɲi an ga na fati. An ga na fati, sumpu ku be ga n palle, xibaaru na ku ɲa maxa. O xa Alla di ɲa, lenyugo tana me ɲi ke hini yi gide ke halle ken kara. Yo, gida ɲaxari ɲa, ar ke ɲa toxi halle. Gida ɲaxari ke xa yexenten ni sere tana yi. Aywa, i da place ŋutu. Yo xa gida ɲaxari ke, tengini hunu kire ke. A hunu kire yugo ke yaxe, aywa, a hamminŋe di siriŋani. Mais kannun da wutu. A kenunten ni. Aywa, i maxa daga hinu yugonu simma, na ɲi Alla wetu kempe. Et puis, yaxare ke mexa, xo ma ga na ɲi kuyu ku benu deberina da, a maxa daga simma nanti hikki turun kunuwa. A kempa a maxa daga simma nanti hikku turun kunuwa. Aywa, ken palle, ko tayi, yaxare ke me, aywa, a ga simme nan cimme, a ti ranta toxo taxunu kundu, fo kingiri, i n daga, aywa, i kina hunu kure ke, hunu kire yaxare ke banŋenŋa, i na daga moxon ko a kina danŋa. Xibaaru ku ga moxo be, an ta xawa ɲaana kundu. Xibaaru ku ga moxo be, an ta xawa ɲaana kundu. Aywa, sado dingiran xure, tunka ɲugo ke a ga kalla yonki nga bakka, ko tayi a kuyi, a masahante ke. A ga kuyi, a soxonte, an tini sehe, ho walli sehe a dangani, nanta dangani, ti i wa nimisi wasana, amma wa suno, a ga ri ni karana lemme ke toxo tugundaxun, nanta maxa kara, a ga lemine ke toxo, lemine ke ga ri ni toxo tugundaxundi, aywa, ga ta maxa kara, astaghfirullah. Amma ga suno, lemine ke ga ri ni toxo tugundaxundi, lemine ke bucine ŋeni, amma ga suno ti ken ŋa ɲaxali, a tuwaxun na lede nanti Alla ga na wido saha ɲaremme ke da. Alla ga na wido saha ɲaremme ke da, lemme ke wa ri ni mankaxun kita. Wa soron ŋa betini da a ɲamire xannen ŋa. A ga xonxo ke di a toyente ke a xusa garabasu gilli. A ga garabasu gilli a masahan a do muɲe ŋa me. Ay meratu kata nanti kuyi ɲani. Yo xa a mi jikke bugo Alla di. Yo ken palle a ni bitonno a ra duna toxo. Aywa, a kore ke ken toxo ken alhala di. Aywa, bambaranun ce i do maɲuma to koni ɲana me. Bawri tunka ɲugo ɲaxen dare me. Ku ɲa ga sage me xen xubun karonŋa. Aywa, a yaxe Leyla. Ko tayi. Aywa, a ti fukiyen kiɲe hajibu ke yi, i n daga i na xibaaru moxon kona da. Yo, i mi jikke bugo Alla di, a mi wasini Alla kebe geni tunka moxo moxonten ŋa. Alla kebe geni debe su debe lemman ŋa, ma Alla sa, i ga daga na do haju kebe, ma haju ke na soro. Aywa, a ga daga ga ro kan noxondi. Aywa, a xusari yaxare ke ɲi no ŋa, gira ɲaxare, kine ke gira ɲaxare. Aywa, a tolonŋo kate ken ni ɲi, a wa taxunu beren kamma. A wa taxunu beren kamma. Aywa, a ga ro kati gira ɲaxare ke, kine ke gira ɲaxare ŋa ken ŋeni, waxati hankaran ke ti hoy. A ta dangani, a ti xori jom. A ta dangani, a ti jom wani. A ti an tuwaxun xoni na redi. Nanti kallana. Kapalle ma a ma toxi halle. Ay, a xi gonta maxa. A xi gonta maxa. Wa an ken xani xare ɲe, an meren ni sere. Yo, i ra nta tini, an nan daga ho deberi kebe, a ga nta gemme an kinai. Yo xa, a ga giri wucce kebe ɲa, tolonŋonta, i mankaxu ke noxondi. Aywa, xa ra xa duro xote n pataman debera noxondi. Yo xa, hadamaren me su gedi, an nan cimme nanti torinke ɲa ɲana, soron xa hayindindiniya. Bawri, o ku ɲi tunka ɲugaxu ɲeri, n ke ni tunka ɲugo ɲaxe ɲe, ke ŋa na n gida ɲugo ɲaxe ŋa n punu kire. Ke lemme hay, a lemme ɲani ke ŋa ni an gida ɲugo nda n punu kire lemme. O ku ɲi bire moxo sere di, ti Alla tunkaxu ŋa. Yo har saw mo jikke bo Alla di. Yo xa, hinu ngari hillay hira ɲille. Bawri an kina hay place ke. I kere me ŋa tugun nan karay. Yo xa, kadi ku ɲa hallan koy de. Yo a tilli katta xayya. Sure be ga xa maxa. Sure be ga xa maxa. Gelli, sure golle ɲaŋana gena xay. A xa na xa kiden toxo do hinu ŋa. Bawri duna wucce ke. Yaxe kana rawa kiyono. Yo xa duna wucce ni wucce lemane. A ti bawri, sere ga na ɲi a ga na fati. Yugo ga na ɲi a ga na fati, a ga na yaxaren duro ɲa toxi halle a ro le ɲaxaro. A ken pinnen nan xora. Sugu tayi gwanu ŋa ni, a ri xannen ke tutu ken sugu tayi. A ga ri xannen ke tutu sugu tayi ke, waxati pankaran ke to a simme gida ɲugo ŋa ke ŋa ni hono kire ke, a da remme. Sumpu be gina ga a simme, ken palle, A giri a tolonŋo yaxare ke. A ti yaxare ke da. A tandi tonŋu ɲa ko, a ti sasa ko a bannaxundi, a ga kunŋa miskinaxundi. A ti kuna ti Allah. A ti a yi toxo nanti nke ga kari bakka xa di. Allah wa tu jinanti nke yimme. A yi toxo nanti mungu na xa yi. Allah wa tu jinanti ke. Yo xa ti kenuwa. I kenuwa. Sunnu kebe ga n kamma. An kinani tunko ɲugonŋa. I legerunŋa. A xa ku legere ke alhala di. Hari nke ga na ɲi n ga na ti ŋa sure yugunu wuttu nan daga ke ɲa ŋa n dangani. Amma xa simma nan to hayan kutiran kunu a xo sadaxa. Na ɲi xa o ku hay xeeri suri lenki. Allah i den dange n palle. O ku hay xeeri suri lenki. Allah i den dange n palle. A sababun kite an kinadi. A sababun kite an kinadi. Yo xa sasa. Na wutu gelli sasa. Ŋa to a xolone di. Nanti o ka kere an ga ɲani. Kebe goda a wa n xa da. Wa hibe go kamma a nan xa kamma. Ay o ga n xawa hoho deberni, an nan xawa deberni. An xa n xawa deberni an da lemme. Yo xa o ga nta xawa hoho deberni, a wa ke moxo de an xa nta xawa kemme deberni. Ken palle, yaxare ke da ti ga na mama. Aywa, iramu ku benu be yaxare kuwa. A ti yaxare ke na kumbora, yaxare ke ni moxon cirondi. A na dakabana ɲigaramu yogonu bagandi, na kun kini yaxare ke. Aywa, yaxare ke toxo i banŋe ke no ŋani a di remme. Alhamdulillah, wa bire moxo sirendi. Ken palle, wucce ga dangi, yaxare ke, a daga kati kina ke. A daga kati kina ke, a da simmandi i kinai. I yaxinŋa, dawul maken. Anta ko daga ngabe kona da, hibe ga simmandini, aywa, dingira nkurei. A ta dangani, a na hayindi duna di. A na simme, a ga waxati kebe di sasa, a na simme halle. A na simme halle xay. Yo sasa gere kita kita do sababu kebe, a na simme do ken xay. Parce que hore, digamu yogo no ngoni an ga na ya kono hore ndanga. Ama ke ɲa nan tanna digame ke su ko tengere mecce. An ga na digame yogonu jopata, hakkilante ga na ɲi sere suwa an ga hamunu. A ti nke xoni ga kebe muruna ma, aywa, a yaqqe ke, an na korosi. A gari ken ko, aywa, kine ke, a ri dellen jimindi. A gari dellen jimindi, a simme. A ga simme, a yaxan jimbugu. A yaxan jimbugu. Yo, a ti yaxaren dangani, i da yaxaren digamen pamu. Aywa, xalle munu ko kun pilli, i kun kun toxo, aywa, yani i xibarun deberin do me garni xoro. I ga xoro, gemuye be giya, i noron tallan bange sellanga. I noron tallan bange sellanga, bawri ke kiɲe yaxambanaxunga, ke ga kiɲe kuso timmantaxunga. Aywa, kitabu gumen da suguta yogo bagandi, a da suguta ke soxondiya, i soro hilli suwa. Aywa, sakketi yaxare. Yigo la gemme, nan paramporo, nan gemu. A yaxaren xa ga na hille tallan paramporo no xadi nan gemu na ɲa moxo mene tana di. Aywa, a ken xallen do yigon xallen xayi, an ga ɲini hatanpanci buccinne warono i do me naxa. A kitabu gumen ke ga kono, nanti sennaxu ŋa tunkan dangani, tunka kebe gere ku kundu taga kundu na ku gemondi ke gemundi moxoy. Yo xa mare muslamaxu koren damma, sere su gedi an gemunte ɲani, yo gemu ku moxonu ŋa me kane, yo a xani fosongun taxu yo woyi. An xalle ke, an ga la hala kebe di, an na Allah tiga kamma. Bawra an ga na hay, an ga na ɲi, an ken nugunne ke siginte an ga na ɲi, an ga na yogo ŋiri, an ga na yogo hay, an nugunne ke siginte an ga na ɲi maga gusi. An ga ɲi nan ken xalle ŋa a barakaten ni, yo, an ga na illan karabanen payini xadi, an ga ho ɲini, an ga ɲi na ken nugunnen a teppinte ɲani. Yo xa, alhamdulillah, a su ni Allah tige way. Aywa. Yaxaru ku lemunu ku hilli, kitabu gumen da sugen coxi i harampure ke kamma. Yo, i toxo kundu ɲi. I toxo kundu ɲi, aywa, kotay, a gemu salle go kotay, sallenŋa. Salle ke waxati ŋa, komi salle ku benu ga ɲaxane quoi. Aywa, yaxare ke, kengeni, nu, hunu kiri yaxare kere ɲaxarenŋa. Aywa, a da xanu nanti n daga ɲaxa ke ɲa debe tana yi, i soro yogonu banŋenŋa, i tollemu yogonu banŋe. Aywa, a ga ɲi dagana, a do, aywa, i gira ɲogo ke, i su daga dome ŋani. Aywa, i ga daga no ŋani, lemine ke, ke ŋani yaxanne ke, a ga da du ketu, ketu nu moxo kebe di, kale xay ŋa yaxunŋa. Aywa, kitabu gumen da gidi ganga be ko ken noxo wa. Yo, a gida ɲugo ke, parce que ken ni wa me mulla, et puis habanu xa gemeri xadi gelli kumbu cinnunga nanti na yaxe me yaxa. Yo xa i me ɲi gira hokoni dangani. Yo, a ken do lemine ke i ga me di, aywa, xanu yelli humu a ken maxa kati lemine ke. A toxo a wa turu turuni lemine ke karanga, a wa toxo lemine ke hayini. A wa toxo gira ɲaxare ke hayini. An ga sedine himbe, suguta i gwanu ngani, a ri xannen katutu ken cuguwa. Xanuye ncugi xote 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 gena ken noxondi. A gara ken ko, gira ɲaxare ke, digame ke, a ga duguta digame ke, a ma gemu gira ɲaxare ke. Aywa, gira ɲaxare ke da i sayna baxa baxa ti kun digamen wa. Yo, a gara ken ko, a xosa butu. Nga butu a sagi kati i debenga, Bagdad bange. Aywa, ken palle, gira ɲaxare ke, ken xa geri, a da moxon ko, aywa, i ma danga. Nanti, aywa, i kallungora kati hulane, kebe gan xawa ɲana ɲa, aywa, a da kere ko kundu deberi, bo i ga sehe, a xusanta butu a daga. Aywa, saxen ta dangani, bawri, yugunne ke bayani, yaxanne ke may. Yaxanne ke gane, a habani, a ne gani, yugunne ke habay, a ne gani wa a haba gani. A ta dangana, a ti yelle ɲaxare. A ta ŋutu kinan kallungora ɲi. A wa ɲini a ma xanu nanti na ke, i da ke kundu wan torono. A ta ɲime wutu nanti yatime lemme yani. A ɲime wutu keni lati, yatime lemme yani. Yo, an nan duru xoten deberi xibare be ga danga xaru menaxa. An na a toxan noxondi, maxa a bangandi sere su da, maxa ku sere su da. A ti bawri an ga na toxo ke kono, xibare an ga na toxo kiɲene. Aywa, an babay. Bawri, ko parce que a habani, a ma kina ke. A ni tunga ɲuga xonde. A ti a xibare ke ga na toxo kiɲane. Aywa, a maxa ri ɲa sababu a ga ri ni ho deberi kebe a ga nta xawa. Aywa, yo xa lemine ke, tellement que a ga ya yaxanne ke mulla, a xibaren canqi deben noxondi. Parce que a kura moxondini. A kura moxondini, a xibaren canqi deben noxondi. Yaxaru ɲana a kono saxandaxa killondi, i gana daga na jiwuti killi jiwutiranunga, a digame ke an kondita. Aywa, xa yugunne ke, a sondome lillexe. A sebere yelli roxo xibare ke kamma. Yo, a ken ke, a maxa moxondi me haju men taxari keta. Aywa, a toxo kundu ɲi, waxatinuwa, a gana hese, a ni xannen do suge ɲa katta, a ga sehene xanuyen cuguyen kamma. Yo ma xibare ke ga ri ni kiɲe tunka ɲugonga, nanti a yaxe ke gida ɲugo lemme, kengeni tunka ɲugon dingiran xure yere ɲugo ke. Aywa, tawi i birimbantara le ɲaxare ke, vraiment na mulla xanuye xote. Aywa, i go ke xosanta nimisi. Nanti pourquoi i medi i gadi ro, i ga illi walla me kamma kundu. Komi i ga li, i ga ro, i ga me kamma, i ya ga hinu deberni do me i ga me kamma. Ti pourquoi i me i ga ken deberni. Idan, a da hera kutu, a do yaxenga me ngalla, kengeni yaxanne ke may. Aywa, a ga ri yaxen kamma, waxati pankaran keti ho, a ta dangani, a ti i bendo kotolle, na kungara me kamma, aywa, ken ni heyayi a kenunta xorengeni. Ti bawri yugo ga ɲa kele hadonga, a do yaxare, yaxaren xa ga ɲa kele hadonga. Ti kumpilli nan toxo xidini moxo meni yugonu ti, a ta masoro. A ta masoro. Yo, a ti a lemme ke, ken ga na ngida ɲugo keremmenga. Foka o na sutura lo a do o re ɲaxare ke naxa. Bawri ke kiɲe yugun cigiranga, ke xa kiɲe yaxarin cigiranga. Idan a ga ɲirona kamma moxo be keta, a na ke laxe ngara. Ken na maxa deberi keta. Maxa dunŋe a le ɲaxare ke xa a ga koloncene di. Aywa, a gara ken ko yaxe ke da. Yaxe ke ta danga a ti tata a ta nda tonŋu ɲa ko. Tonŋu ɲani, aywa, kallungoro ɲani. Yo xa i ku ga medi moxo be. An ga da ko moxo be na sutura lo i do me naxa a sirenni. Yo, a ti basinteri ti da mugu. Aywa, mi gari sokkonde bere. Ille nga kere. Yugunne keri bayi mbangenga. Ko nan kaso a ga na ri, a ga ri ni alhala be da gari kuɲi na xube. Ken palle a ɲambulla in dangi kati i kallongore yaxare ke bangenga. A ga yaxare ke be mulla, yaxanne ke be mulla. Aywa, bayin ta danga. A ti lemme, a ti digame go i maxa, a nan ba xotoxo. A ta n talinginda ŋa digame ke konanda, a wajibi ɲani fo ken na konanda. Lemme n tara ŋa na ti bay. A ti n da ho wa debera ga nta xawa ba. A ti ay bay, ay lemme kempe. A ti hiyani a ko ŋen talin ke meda. Xa fo ken na konanda. Hara ga nta gemminŋa. Alla woto an ta gemminŋa. Yo xa do hinu moxonunda ŋa konanda. An xa maxa raga hamu moxoy koy. A ti bay ken ni meniya. A ti ken ni kebe. A ti tunka ɲugo. A ti a da mugu nanti an ŋa an gida ɲaxare ke mulla buru. Misan, xibare ke ga kiɲi, ewa, a ti o na sutura lo xa do me naxa, ay, xa maxa meŋeri, xa maxa toxo me ŋa laxate. Xa ga kolon cene me di moxo be, ken na maxa deberi. Yo, a ti xa, a da ken ko, n kinani lanta kutana. Wa gari kebe xa ko tonŋu ɲana xa xoro, yo, n ke xoni soxonte ŋa ŋa. Yo, tonŋu ɲana ŋa mulla xoni. Yo, n ke soxonte ŋa ŋa xa, hi ke maxa daga ɲa, hi yogo i bone ŋarini kito su banŋe, a ga da ko moxo be o na toxo kundun ŋa. Yo, xa an paju ŋa na ɲi, an gida ɲaxare ke, an na a konin ke da ŋa ni, min ke ga da haren kiɲande. Aywa, a ga da ken ko na da, a ga da digame ke mugu, digan xan bane, xotti bane, a ma bay ke jabi ti ke ken. A sage di halle, a ma hoho ko, hari innahu. A ga kiɲi, a daga i ma banŋe. A daga, a da xibare moxon ko i ma dan. Nanti bayra ke digame ko, nanti tunka ɲugon ti kundu. Sagen ta danŋa, a ti n kiri konan danŋani. N tangiran kallun gora yaxare ke xanu moxo be. An na toxo an noxon di, maxa a ɲa moxo yugo di, an ga bangandini. Xa min diga min terinka xibare ɲan canke, ewa, ma xibare ŋa daga na kiɲe, ewa, tunka ɲugon ŋa. Tonŋu ɲani an ga mulla. Yo, xa an ga na sere mulla, a ga na ɲi hinga ma ɲa moxo yugo di hila, an na toxo an noxon ɲa di maxa way way. Aywa, n ta lan gongono, yo xa amma gongonde kereka. A ti ma danŋa, a ti ma. A ti a ɲi ma wutu nanti, n ke ma n dira batte ŋa nanti xo sangen xibaru no du menu. A linŋi ke danŋani bawri n ke kallun gora ɲani. N ke haba da haba, i su wa saxe, i su wa haba bani. N ke haba da haba, i su wa haba bani. Yo, sere tana, an ta xawa sere tana danŋani, n ke halle, bo n bayre me ɲini xani. N bayre me ɲini. An ta xawa sere tana danŋani, n ke bani halle. A linŋi ke da yaxu ɲi, ke ɲani n gere bangandi. Ewa, hon xa gana ɲaga linŋa danŋani, an ga na ti, an ga ke ɲana gudu gudu no moxo, an ga na serne himbe soro tana noro ran cama. Yo, a ti kiri ɲa do ken bane, ken palle ho tana he. Sagen ta danŋani, a ti lemme, a ti kuru xibare ke. Xibare ke ga na toxo daga kiɲene tunka ɲugo ke. Ewa, amma ran tunnendi sunoye n pangende. A ti bawri, o hiya kamma yere, o ga ɲali hala kebe da an to a xungedi. An to a xungedi. An paba kallenŋa, tora be ga ɲu kamma, an to a xungedi. Yo, i hinnoyi, i ha kamma no yigandi. An ga na toxo a ɲana moxo yugo di, aywa, o maxa ro ga sunoyen kitana xadi. A ti bawro ganni, o gan paxa ɲere sasa. A ra wa ɲini dulli no kerni, ma daxu ɲimen no keri. Aywa, lemine ngere ken digamen mugu. Aywa, nimisiye sunen tallampu ma maxa. Sugu ta tana wano ngani. A ri xannen do ken ketu. A ga ri xannen do ken sugu ta ketu. Aywa, a ga dugu ta sugu ta ke. A ti ma danŋa. A ti ma. A ta nan paxo toxo. A ti n ke gara hi ke hamu moxo be, baydi kina. A ti ken taxa toxo yere. Saxen ta danŋa na ti ay lemme maxa deberi kundu. Sere yan paju ŋa na i do hinŋa. An ga ma kita hila an daga na honne honne. Maxa tanna karaba kundu. An ga na daga kundu an daga na minne. A ti ma a ta nan paxo toxo an na yan pin maxa. A ti fo ki ken bogo ke pale kundu noxondi ke tunka ɲugun konpe di, ke tunka ɲugun kadi. Hara gana ɲi gara gana taxu bedde ɲa noxondi, i ga wini do bedde ɲa yi. Soro kubenu, i ga do beddun ŋa, hara gana ɲi ga wini do kuɲa batten ŋa, xay ke ke ŋa bakka. Saxen da xanjo, a ra saxen mungundi, yo ken palle, a bugu na ɲi saxen ta xalay. Aywa, a bugu na ɲi saxen ta xalay. Aywa, ma saxen gare ni bugu a xalay. Aywa, saxe ke ke a gana hibe kita, a na hera kutu, a ga daga na lemine ke xallen kineyi, pour que a gi dumu na hana te moxo be. A na dagi lemme ke xallen kineyi, A gi dumu nana te kam moxo be. Aywa, kotay, yaxanne ke, a do Leyla da mengere, ken ŋa ni yugunne ke may. A ta dangani a ti n xora. N xora, ken ni, aywa, soninko yogono ken kono, ku me bangen coronga ken kono, an ne ga yaqqe. An ne ga yaqqe, o ku a ti ni n xora. Yo, soro yogono no ngana an ne ga yaqqe, kuntini ken dangani n kalluwa. Yogoni menu wa kono, kono moxo tana dudi. Yo, ken xora ke, an ne ga yaqqe, yaxanne ke bawra an ne ga yaqqe ɲa Leyla yi. An ne ga ɲi tunka ɲugo ŋa ga bono, aywa, a yaqqe ɲa ni Leyla yi. A ga ra ŋiri, a ta dangani, a ti n xora, a ti n kallu ŋora na kam moxo lemme. A ta dangani, a ti vraiment n kallu ŋora ke, a ta sununte ɲa ni, a do wuye ɲaana me. A do wuyen bane a na mi do an xibaren dangani. Aywa, yaxanne ke giri ken mugu, yaxanne ke mewu. A ti i xora ke dangani, a ti n xora. A ti wallahi Alla wetu, ay toxo nanti ti n butunte ɲa ni a lemme ke nanti n da a laxadun kutu. Yo, a ti n kenuwa a danganiya xonnunda. A ti ken palle a gi n ke mulla moxo be. N ke me a mulla jinanta a gi n ke mulla moxo be. Yo xa, hinu ku ga alhalanu ku benu di, i ke gana tina ɲa moxo mene godi. Amma ga ɲa sababu a garni toran kita. Ken ɲa n cigi i xa ger dura ga moxo i godi. Yo xa, hingana xoto xoto, seberi ya ɲa sirenni. An gana seberi, seberi moxo sire, seberi yen palle ni xeeri ɲe. A ti ma i xora ke dangani. A ti fete linda naxa. A ti fete ŋinda na lo, a fete ɲaxarin ke da naxa kundo. Yo xa, seberi ye ke noxo halle. Sere ngana seberi, seberi moxo sire. A senga Alla danga, fete n palle a ra gi da a tintondini me. Ken cenga Alla danga. Ken palle a ya hanjin bugu. Sugu ta tana no ngani xadi. A yille ken cugu ta xa sugunu. Ken palle, a da yaxare ke tiga. Kallu ke, yugunne ke ma da yaxanne ke tiga na mama. A ga da tiga na mama, aywa, ken palle ken bugu, a dagi hajunga. A de ɲugo ke na tuwaxu ledi, nan ta dangani, nan ta ngira ɲaxare nda de mengere ke ngana kallu ngoranga ran tirinde neberinga, na ke xibare kona dangani. An ga alhala kebe di, do a xibare mbattenga. Aywa, xa a da koyinga, nanti vraiment an gi mulla moxo be, i ke xanuyen nan pumunta jinanta an ken xanuyenga. I ke xanuyen nan pumunta jinanta an xanuyenga. Yo xa i kenuwa, i kenuwa xonnunda. Bawri korosindano ɲani do batte, xa batte. I kenuwa i gana tina ɲa moxo yegodi. Aywa, i maxari toran kiɲanga do ken sababunga. I kenuwa, i gana ra ɲa moxo mene godi, an na maxari toran kitari ki i sababunga. Ke ɲancigi, i xa gara hinu ɲa kunnu xa wure tinantin ta mulla. Aywa, yugunne ke gari ken mugu, a ɲaxali. Aywa, hotallan kenu kehu a xanuyenga. A ti, i da ke bayre me, i da ke, i bayra kere ɲaxare. I bayra kere ɲaxare. A ti nta yaxare tana su haraxunu ke. Hari gana 2000 yaxare ya kiniya. Nta haraxunu i bayra kere me. Sugu tay gwano ngani. Ay li sugi i xannen kattati ken cugu tay. Sugu tay gwano ngani. Ay li xannen kattati ken cugu tay. A ga dugu tay sugu ta ke biranbe a simme. Aywa, a ga simme. Aywa, ma wurun garniro. A yille rini xadi. Ma garniro Bagdadi holla xeke, parce que a ɲagari deben ke, deben ŋara. A ɲagari deben ŋara. Komi ga pale ke gati karara a ɲagari no ŋara. Yo, après, a daga kati ma yari ma, a ti ma danga. A ti gegere hibe ko, i maxa toxo taxunu kundu. A ti fo kingiri a yi mbugu deben noxondi i na deben ŋara. A ti n daga deben ŋara, i nda deben ŋara. Aywa, bawri yugo. Hi gana ɲinonga a hammingandi an gilliya, an na ho deberi. Hibe ga ɲana sababuwa, Alla ga ken po kitana. Déjà, debe ke noxondi, aywa, i man ka xunna sere tana maxa. I ke xa ɲi i man ke lemmenga. Yori anta toxo taxunu kundu i wa bakka. I wa bakka, i wa daga na jaman palle. I wa daga na jaman palle. Eywa, i na yugu siraxun ɲaxe muru. I ga na yugu siraxun ma ɲaxe muru. I do yugu surun na birise medi. I do yugu surun ŋa na birise medi. A me wa sini me i na daga i na gajaŋen xara dingira ko i me. I na ri naburen gaben kita. Maxa noxon ta naburu. A ti ken palle i na sage katti debe ke. Ken di ɲi Alla ra se ɲaŋi da. Aywa, saxen ta dangana te ya i lemme maxa ken deberi. Aywa, a di i xibaren toxo i noxondi. Wurungaro, a mullin ɲokoti, na li magarni kiɲe debe lora, debe mbugu raxenŋa. Magarni mullin kiɲe debe mbugu raxenŋa. Aywa, a muxu nonŋa. A muxu nonŋa ni, ma illenga kerene. Illenga kere, i ga da debe laxe ŋuɲi, sere hana be ga bugu debe noxondi, ken ni a ya yi. A toxo, a do dege ŋa me yi, a wa gunjolanu ŋa lamedi, wurondo kiye, a wa dagana. Wurondo kiye, a wa dagana. Wa gari noxu late wara medi. Aywa, wuro hana ngaro, saxen da murutu karanco a saxen mangiri. Saxen da murutu karanco a saxen mangiri. A da tirinka nanti peut-être i dengana kere a waro, a warini. Bita hilla, bita sikka. Ma bito ngarni bito tammiya. Saxe ke a ma xibare kite. A ma xibare kita, anta taga daga no xomun xobe. Saxe ke me toxo wa kita wa gangunu antin xo ho anda saxen kilen kita. A ga na daga ti kara su a na gangunu wa. Saren cunuyen pumo kamma, a wa wonu ti lemmen toxonŋa. Comme xa me ga tu moxo be lemme do sara. Nanti lemme kenan xawa ɲini kan dingiray. Gella torongi da geɲimini. Yalla a na ɲini kan jamane. A ga tuyini, i remme ke ga ken jamane, inte to a ga alhala be di nongani. A ga na noxu wuri ginte be ngira na daga na sege nongani. Sugu ta yi wa maxa. A wa kammana sugu ta ke sugu. A ga lemme ke xantana te. A toxo kundu ɲi, har na ɲige yigi moxo sire, a ra nta yigene, minnen ta danŋa, sakke toxon xo. A do wuye ɲaana mi, a toxo a wa wunu, sunuyen puma kamma, deberin kolli buga xalay nanti a remmen daga, inte tu lemmen ga daga noxu be. Deberin ku ku ga ɲi lemine ke mulla siriŋani, i ɲa haba ga mulla, yo xa hira ɲi le ɲa, ba wuri duna kotana ku, a changer ne sorondo me naxa. Sere da i man ka xunŋutu, aywa, a mungu do a ga n xawa kebe deberini. Debe dunko, i ga tallan cuno da battenŋa, i toxo i wa kono digamen noxondi, nanti, a kalle, ke haba ganna ɲi a ga ɲi birantaxunde. A gari kebe do kebe ɲa ke debe dunko soronda. Kelle men ɲa hay ke kundu kenga ke alhala kundu di. A koni tolonguntaxun do soroyen cire ɲani sere be gana ɲi an gana ɲa tolonguntaxu do soroye dunke. I toxo kundu ɲeyi ma xibari ngarini kiɲe tunka ɲugonŋa. Xibari nga kiɲe tunka ɲugonŋa, a tunka ɲugo a ra deben xirisun ko humame. Aywa, bawri soro ɲimmenu giri nan kiɲe xirisu yugono, na moxon ko, nanti, Umaru no Umaru kisimere ɲa hay kindo kenga warda mburni kundo. Aywa, i wo ɲimme kenu xibare ke wure a da soron ko humame. Nanti o yimmanke arna hinne kengeni tunka waxatin xureye. Aywa, a do Umar Nu'manu kisimere. Tunka ɲugo lemmen do Umar Nu'manu kisimere, tunka ɲugo xoren kisimere. Ken ɲa xibaren li nanti a sanku serente to a ga dingira kebe. A xibare ke o dege. A simme o a haba gere sure be ɲaŋida. A haba xa ɲa ga da koni danŋa na ŋusida nanti ni kiden toxo do lemme ke. A ke waxati a na ga simme. A sunu a ti fo kina soron girindi i ɲala do deben cuwa na a muru a ga ti kara be i dalli. Aywa. A da tunka ɲugo xiri kengeni turkas ya na keme sise tana. Nanti turkas ne gesu. Indaga i ɲalangundi debe ke karan cuwa. I do debe suga gingini. Aywa. I na muru a ga ti kara be i dalle. Ube i na xibare muru i dalle. I daga i da bito tammi meɲa. I do ti yalange ŋame do karan cuwa. I ma ta batte ŋeri, i ma batte i me ŋera da sakkati i na mugu. Aywa, i sage kati Hajibu ke, Ba o da toxondi nanti Salsan. Nanti vraiment o daga o da muru 40 wa xa o maxa ŋeri. O ma xibare xa kita. Tunka ɲugo Salsani a but a suno. Ama kebe xa geni. A ken kilun campe ya. A kilun campe ante tu hibe ga deberini. Lemme ke ken toxo ɲana raxandita. Leɲugu bane kebe ga do Alla naxa. Ante tire men ga daga na xobe. A bedanta xunde wa ma karaba. Yoxa janxari ɲi leɲugo ke. Biran be a ga bugu Bagdadi noxondita. A ken ken do dege ŋa me ante tu gan xawa tolŋono noxo be. Aywa, a da bito sikki me ɲa, a ma sere ŋiri, a ma setu ho ŋiri, ay, a do sere ma gemu, sere ma danke. Aywa, sunoyen tallan pume di maga tallan cagono, a simme di koren i sarano ŋa. Yo, xa da koy nanti go xore ɲani butte ɲa geda mbagandi, fo kanna doroxoto, an na hinu mbagandi ti yaxaɲe. Aywa, a toxo kundu ɲeyi, dulle ŋa na daga, i ti deru, a na i ti deru ɲa bosini, a ki yigana, a ga na i tiremme be kita, a na ke ɲiga. Awa jinu minni bawra, jinga be ŋa, a ga yire ga do kille kebe. Kiye ŋa na to, a na daga ro i tuncuro yogo wure, a na honne tuma no ŋoni. Eywa, après, a yille ken kille walla, a daga ti kille tanay. A ga daga ti kille tanay xari, a da bito sikki ɲa do ken kille. Bita naxatandin kota, a ri gemu dingira yogo yi. Dingira keni gunjola xore yogo yi. Xa gunjola be geni, aywa, hunti honu gabe, gabe, gabe ŋa no ŋa. Yelumu gabe ŋa no ŋa. I do yelon xasa xan lingu kuwa me. A ga simme no ŋa ta, a ga keɲe no ŋa ni, a simme i deben banŋen ŋa. Habe ŋa ɲi tunka ɲuga xondi biran ba gere ken noxu nemante ke gere moxo be a simme. Ken palle sugoy wano ŋa ni, a ri xannen kete tu ken sugoy. A ga dugu ti sugoy ke, a yige, i tire huntu honu be ga no ŋa. A salli jirege, a salli. Salli waxati be geni, a ga n xawa sallini ken ŋa, a ti ŋa salli. Ken palle a ra honne tuma. Wuro ŋa ro, aywa, a xosanta xenxe ken batteri. Ma wuron kanana ŋa, a ra manxanŋe go mugu, sere ɲa sexannen di, sexanne ke da wulli. A kama ŋa kamanan cugu. Ken kaman xa, aywa, a ga sugu tanu benu kono, a ga xallen ni sere be xanu hoyo go gana ɲa gana sankan ŋa. Imma kara, ou bien a sankan ŋa, ou bien i ra a jambe bakkan maxa. A ho be gana ŋa ho ke mulla. Aywa, a sugunu ti ke ɲa sugutay. Aywa, a ga ra suguta ke ko, a ga ra mugu a sede, a ga ra basu gilli. Aywa, a ga ra basu gilli, a ke ɲimme simme i gida ɲaxare ke, a yaxanjin toxo a xa bakka. A yaxanjin toxo a xa bakka. A giri, awa hayinde miti 40 wa, mi wa ke sugana kaman ŋalla. A ma sere su ŋiri, wuron xani xa, wuron kanane. A ma sere ŋiri, a kenu. Aywa, a ga ɲi dingira kebe, a yan xa bakkanu, nan daga ti kara tanay. Awa terene do jin xannen ŋa. A yille, i go ke xannen muku xadi, a do suge ke ga me. Daga da i gon xannen muku xadi, i gon do suge ŋa me. A xosanti xannen ketu, nanti ko xa xannen ni ke. Ko xa xannen ni ke. Sere ma jaabi. A yille xannen n katta xadi. Sere ma jaabi. A ke ɲimme, a ti peut-être ke kama noxo i ke moxo ɲa. Xanu ye xote wa i ke kama maxa, ga huma maxa, ante tu i ga kebe deberini. Xanu ye xote wa ha ɲini ke ga maxa, a ga xalle, a daga a xete me, ante tu i ga ɲana moxo be. Yo, a ti xa, a me wa sini, ke ŋeni moxo sere be, ke xanne xoni, ke ni saran xanne. Yo, a me wa sini, aywa, i do ke kama na me ŋiri, i ni xibaru masala me dangani. Après, a yille tini xadi. A ti sere ke be an pay terene do wuro ke an gan xannen katta. A ti doroxotan nan tintinŋa, xibare be ga ŋa an nan xibaren ko. A me wa sinin kira wa an demana an xibare ke. Xibare be ga maxa a me wa sinin kira an demana. Sugana ke xusanta ke digame mugu. A ga da digame ke mugu waxadi xannen ketu. A ti sere ke be haggangundini. Nanti bi ke sugen mugu. An ken ni koy. An ken ni sise tana yugo ayi ba. Sere ya na ŋa ba ma jinna ɲana ŋa. A jondi karama ŋa ni an nin digamen jaabini. Aywa. Sadin toranga tuntoranga. Sadin ga tintonanga ŋa gollu bure ɲana ŋa. Aywa. Lemine ke xusanta ta dangani. A ti ŋaxi arabi go ke, i yaxinta me di haka manan ce sehe me danga. A ti ɲaxe Arabu go ke, a ti ay maxa ken deberi. A ti n ke ga ni sere be, n ke ga giri soro benu naxa, i nti n xobono ti hari tammay saketi kanŋe. A ti n ke ni miskine yugo yi. Ho ho nti n maxa. Ho bure nti n maxa xadi xa nanti na ke ɲaŋa ŋa maxa kenu baxa baxa nda naxa hiti ŋa. A ga na linŋa ndo na ɲamme dangani kappalle may, o na bugu ke ɲiɲe me kamma. I go ŋeri digame ke mugu, i go ke toxo ɲani nanti illan kerew, o suxubanko. I go ke butu. A ta dangani, a ti xoran ke ŋa moxondi. N ke wa n tirindini, n ŋi n tirindinden kona ŋa, ŋa kamana ku digamenu koni dangani ke wulle ke. A tan ŋa ma tirimbe sasa kundu tinna yangan xate ɲanxandan kamma. Xomi gonu ga kono bambaran xanne nanti n be jigi ga mal mal. A tinna yangan xate ɲanxandan kamma. A ga da ken ko lemine ke xusanta suri. A ti kan moxoni n ke gi n palle koyina ke ŋa. Ti Yalla maxan kutuntan ke ŋa ba. Ou bien an ken ni sira yanganta kanna ba. Kan moxoni an na ti tanna yangan xate ɲanxandi seren kamma, an na sere lipana ketuna a jogi. Sere be an da ma me ɲi hila, an ma ŋiri gajanŋe, wa hanke ma dumu dangi na xaro me na xa. An te tu medu nanta kamaŋani, ewa, kure gume wani waga sin kamma ba. Ma xa xa an ti an ta kentu. Kan moxoni an ken na tanga yangan xate ɲanxandina kaman kamma na ɲamma ku korosi a kamandi. An tan diga moxon tunu. Suxuba, illan kerew suxuba ke ya xosa soyi, go ke toxo nanti suxuba. Kuma toxo ke wureni nanti suxuba. Aywa, a soyi. A ti lemine ke an ceye xanne, leminan xanne ɲani. Wa keni kafi xore ay, kabako xore ɲani kede. A ti leminan xanne ɲanan ŋa, yo xan digamu kuni xirisin digamu ɲi. A ti xan paxarin jaabi digame kebe. Ke digamen ta bakka sere kundu raxendi, ke ga bakka sere benu raxendi, ken ni yugu suru ɲi. Aywa, ken palle lemine ke ta danga. A ti gella gana linganda, pour que na koyanga nanti honti maxa nga e kullu bure deber nanga. Allah illa gana me ni ɲang mani gurenga. Xo prisonnier. Ou bien andi laga imme na ɲanga nanga ni golli ɲanganay. Yo xa ti lobo kebe ga maxa lobon cedi. An lobon cedi. E gana linganda imme an nerdi andi laga hankenga. An lobon cedi a gana linganda nan li, an li laga hankenga o na me hanka. Sere be gana yihunen banka. Ken kama na kenya dudangani golli ɲanganay. Yugu xore ke, ken ŋa ni suxuba ŋa soyi. A ti an giri ŋiri digamu ku ga kammanan tallan gobo kundu, n tinto n balaxu ɲani ken ŋa. A xusanta i lobon cedi. A ga tinto lemine ke. Aywa, a da ɲi lemine ke da yugo ke ɲi, yugo ke ni gundun ke ɲi. Comme sere benu ga birene burusi noxondi. Ewa, yugo ke gere lemine ke hay. A gara lemine ke wure dum pay, lemine ke kendon tengini moxo be, a karankire ke sahan tengini moxo be. Comme karankire sahanto benu ga wure talappa. Yugo ɲimme gere ke ŋeri, a ga tinte i biranbe yugon kenu. A ti noxondi, ti hari ganna kereti lobo ŋa gelli sani ga kiɲini. Yo xa lemine ke, a xusanta a raga. A ga raga, a da jigi jigi. A ga da jigi jigi, aywa, a da ɲi a noxon lemun ŋa i wa sehena noxondi. Noxon lemun ŋa sehena noxondi. A xusanta ti lemine ke dangani, tana duroxoto ani kitten laga. Lemine ke, a ma halla xere katte. Lemine ke xusanta boma, a da tolonŋo hanŋe, i xole kebe gi kane, ji kebe gi kane, i kane hanŋe. Lemine nda boma noxo be, a da wurunten tolonŋo ken ŋa. A wa xarini lemine ke maxa. A wa ti lemine ke dangani, nda n xanjo, an na mulla na meni ɲaŋi ŋa, a ɲalla dangani ɲaŋandi. Lemine ke ta dangani, a ti na mulla na n ciri geji ke noxo ɲedi, ji ke noxo ɲedi. Aywa, an ga giri noxu be, ma bambu sen danga n cage kattino ŋa. Izan ken bire ŋa, gelli haramare maxu ŋa maxa, ma haramare maxu ga nta maxa ŋa ken tunu. Yugo ke xari. A tana duroxota maxa ken deberi a ni wara. A ti a na duroxoto a ni wara maxa ken deberi ya. A na duroxoto a na ɲa ti bayire me ŋa. I haba tuguni re ɲaxare, i haba tuguni re ɲaxare ɲonki ti ken xanuye ŋa tani wara. Ewa, i wunne ke da yanqandi. A gari dungiri keta i gondi wara, a wurunten tolongo katti do bon ŋari lo bon ŋutu. A wa mulla i nan xenu lemine ke. A ta dangani a ti n ke wutu nanti kebe ga noxondi. Ti bawra n daga lobon ŋutu. Yo, a ti n ke tuwaaxun xoni wori nanti kitten nta ŋa, kitte be ra ga koyini nanti Alla wi n ke gajaŋa. Aywa, mara muslamaxu kuren da ma, 1001 xisan ŋa na sigi yere. Alla ga na xanu, inshallahu ta tana o na ri no masala ŋunda kuttendi. A ro terinke sire. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.